Salut les amis, aujourd'hui on va remplacer le roulement arrière de la Mondeo Mark III. Let's go! Commencez par enlever les vis de l'étrier. Utilisez une clé de 12 et clé de 19. Faire un levier et enlever le câble de frein à main. Soulevez l'étrier avec un câble sur l'amortisseur pour ne pas abîmer les durites. Enlevez les plaquettes. Dévissez le support étrier. Enlevez le support étrier. Vous entendez bien le bruit de roulement. Il faut le remplacer. Enlevez les rondelles de fixation du disque frein. Avec un marteau, tapez sur le disque pour le libérer. Vous pouvez utiliser le WD-40 dans les trous des vis des goujons pour faciliter l'enlèvement du disque. Pour dégripper l'emplacement du disque, voilà. Avec un maillet en plastique, faites des coups sur le disque par arrière pour l'enlever. Nettoyez avec une brosse métallique les têtes des vis du roulement. Utilisez du WD-40 pour enlever la rouille dans les têtes des vis. Utilisez une clé Torx T50 pour dévisser les vis du roulement. Tapez un peu dans les têtes des vis pour assurer le montage de la clé à cause de la rouille. Enlevez les vis. Démontez le câble de capteur ABS. Avec un marteau, démontez le moyeu de roulement. Avec une brosse métallique, nettoyez le logement de roulement et la face d'appui du moyeu. Appliquez du dégrippant DW40 et un papier abrasif 800 pour nettoyer la face d'appui de la roue. Enlevez toutes les impuretés. Nettoyez le maximum dans le logement et dans la face d'appui. Procédez au montage en mettant la plaque dans le même sens. Puis le moyeu de roulement. Pointez les 4 vis. Faites un serrage préliminaire des 4 vis. Puis en utilisant une clé dynamométrique, on va faire le serrage au couple. Utilisez un cliquet pour faciliter le montage des vis. Serrez au couple 70 Nm. Assurez un serrage au diagonale. Utilisez la graisse cuivre pour appliquer une couche avant de mettre le disque frein pour éviter la formation de la rouille. Montez le disque frein et remonter les rondelles de fixation. Par la suite, procéder au remontage de support étrier et de l'étrier. Et opération terminée.